Awe sigur ta asina ku nos a kaba di firma e akuerdonan ku e kompanianan hulandes. Ta un trayektoria ku ta karando basta tempu kaba. Anto sigur nos pais, si nos analisá awor aki pa loke ta trata energia duradero, energia bèrdè, Aqualectra mes ta un ku tin 30% kaba di energia renobabel. Dor konfirmando ku nan awor aki nan ke bini hasi investigashonnan promé pa wak e faktibilidat kiko ta posibel ku nan por hasi na Kòrsou. Nan manera bo sa mes a sigui nan a bin ku hopi idea den sentido ku nan ke hasi investigashon pa loke ta trata sargasum, nan ke hasi investigashon pa loke ta trata e busnan eléktriko ku Hulanda ta hasiendo hopi uso di dje ku bo baha gastu, prinsipalmente esei ta esun di mas importante si nos por yega na krea kompanianan ku ta bin ku produktonan ku ta baha gastu. Enton lòs esei tambe nan ora ku nan bes ku nan hasi investigashon ku esaki ta faktibel, ta kere nan loke hasié den otro paisnan tambe sigur di tantu Aruba, Sint Maarten etcetera etcetera etcetera. Ke men nos ta e promé pa dal e stap anto mi ta kere mañan ku Dios kere nos ta bai na historia ku ta e promé pais ku ta yega sigur sigur na energia renobabel. Kiko e empleadonan por komprondé bou di esaki? Bon, esei tambe tabata un di e kombersashonnan sigur ku na inisio ku nos a bin kuné. Wak, Aqualectra awor aki ta 30% renobabel, energia bèrdè, niun hende no a pèrdè trabou. Anto al kontrario nan a garantisá nos ku na momento ku yega asina leu ku lo tin ku bèstia esakinan, mas hende ta haña trabou. Kere nos ta keriendo plenamente ku Dado momento ta bin perdida di trabou, di cupo di trabou, esey no ta no ta e caso, al contrario nan ta bay tin mas ta mester di mas tanto hende. Un di e companianan mes a bisa cu si nan yega Sint Leo nan mester 120 hende pa traha. Kiben nos tin un problema si ta bira ken nos tin pa haci trabou nos. Si bo paga tinu bon e enseñansa awor aki no ta aporta na e economia kiben nos ta bay tin un problema hopi grandi pa pa cu esaki. Pero a lo menos nos ta garantisa si cu cuponan di trabou ta keda salvaguardia. Bon, nan nan e dia ta sigur na 30 aña, nan nan a papia di, mi ta kòrda e keme por al in ieder geval ta bin kaba na 30 aña, kaminda e esei sigur nan ta sigui kanalis'é e yega, ke men esei ta e akuerdonan ku nos lo tin ku sigui kana ku nan, por a lo menos e ta Si nan yega asina bo bon tin hasi e investigashonnan promé, anto si esei e Living Lab ta para p'e, e otro ta e kompanianan, e Living Lab ta bai hasi investigashonnan ku ta faktibel, anto a base di esei e kompanianan ta bin invertí akinan ke men. Anto lòs di esei nan kende las pakèt tambe ke men e gastunan nos no tin gastu kuné ta wòrdu kubrí simplemente di di landspakket ke men Hulanda ta paga nan den e kaso aki, anto esei tambe ta bon ke men bo ta haña yudansa pa bo hasi investigashonnan nesesario, anto mañan ku Dios kie bo tin kompanianan grandi ku ta entregá produktonan internashonalmente anto stashoná na Kòrsou. Esaki ta nifiká ku gobièrnu awor si ta bai mara enseñansa na loke merkado ta pidi? Esei ta e problema mas grandi ku nos tin awor. Wak kiko ta bai pasa si bo sa analisá e tempunan ku nos a firma bas a firma nos tabata tei na inaugurashon di basta aktividatnan pa e aspekto di Economia, construccion, anto e tristo ta bay bira ora cu nan e hendenan splica nos, manera Sandals, nos a bay esun na Marie Pampoen, nos a bay esun di Fidanor, ora nan splica nos cuanto trahadornan ta bay tin mester, ora nos wak rond, nos ta bay tin un problema hopi serio. Awor aki nos ta den conversacionnan tambe cu mas compania, los di esakinan cu ke bini cu. Basta kos pa e área di nos refineria lòs di haña di e trahadónan pa refineria, pero tin basta punto mas ku pronto nos lo anunsiá no tin trahadó. Esei si ta un peligro. Entonces si no mas enseñansa na dje, nos ta bai tin problema hopi hopi serio na na horizonte ta bin. Ke mende esei sigur e minister di enseñansa tine, pero Práktikamente e tempu ta kòrtiku, mi ta kere ta kusto nan e lo bai tin den direkshon ei, anto laga nan bai siña nan job. Pasobra e tempu a bai laga nos, anto awor nos ta para ku e proyektonan ku chèns ku nos tin bai importá hende. Anto esei ta e intenshon.